C'est vraiment la fin de l'émission. Hein. Ah ouais, c'est, fin, hein. C'est vraiment la dernière. Hein. Bah ouais, oh, dis donc. Je suis désolé. C'est bien, hein. Avec toi, on peut jusqu'au bout. Bah ouais. On a encore le canapé, nous, on peut pas. Bah, je sais pas, non, il y a rien. Prends ma caméra, Thierry. Bah, prends ta caméra, Lolo. Merci, Thierry. Voilà, voilà, carrément. Ah, tout le monde, ah oui. Bon, bah, écoute, hein, on va s'asseoir comme on peut, hein. Oh, y a, aïe, bah, en plus, il vous bousculez le passage. Tu sais, quand tout est fini, et quand on s'en va, en général, en Polynésie, qui est quand même un des endroits où les gens ont le plus le moral, avec les Antilles, parlant de nos îles, quand même, qui sont... où on parle encore cette belle langue qu'est le français. Ce qui est bien à Tahiti, c'est qu'au lieu de dire au revoir, ouais, aux gens qui s'en vont, ils disent oh là, merci. Oh là, attends, les verres, là. Oh là. Ils disent merci. La chanson d'adieu de Tahiti, qui est la plus, à mon avis, la plus terrible et la plus dure quand tu pars des îles, je crois qu'Antoine est bien d'accord avec moi. Justine, on va te faire découvrir un truc. C'est... Oh là, voilà. La maison persévère. C'est très bien. C'est et en plus, ça coûte du pognon à la chaîne. C'est le Marorou. Et le Marorou, c'est très beau, c'est très joli. On se fait juste un petit coup comme ça. C'est pour aussi lui. Important que le adieu foulard, adieu madras, bon, qui est, c'est, ouais, c'est traditionnel, mais c'est joli. Aux Antilles, et là, c'est le Marorou à bas. Marorou à bas, te vain et Tahiti. Marorou à bas, te tiar et Tahiti. Adieu foulard. Ouais. Mais oui, c'est aussi con que ça, mais c'est les choses les plus cons qui sont les plus belles quand on est triste. Ok. Adieu. Foulard. Adieu. Madras. Adieu. Madras. Adieu. Konyachou. Doudou à moi. Likapati. Hélas, hélas. C'est pour toujours. Doudou à moi. C'est pas vrai parce que Thierry va nous revenir. C'est pas pour toujours, c'est pour bientôt. À la vôtre, merci. À la vôtre, mec. Tiens, ma Jocelyne d'amour. Cognon. Et pour être sûr de ne rien rater de Inarditude, abonnez-vous et mettez un pouce bleu.